Республикӑра ҫураки малалла пырать. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 199 000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче акнӑ. Ку планпа палӑртнин 96 проценчӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 7000 гектар лартнӑ. Хуҫалӑхсем ҫӗрулми лаптӑкне ӳстернине палӑртса хӑвармалла. Эппин, ӑна сутлӑха кӑларассипе тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле. Кун пирки паян министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Там всегда участвовали и участвуют. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑхсенче ҫӗрулми управӗсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлесе сутлӑха кӑларассипе ӗҫлемеллине каларӗ. Типтерлӗ хутаҫсене тултарнӑ ҫӗрулмие туянма та кӑмӑллӑ. Ӗҫлекене патшалӑх пулӑшать. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал агропромышленноҫ комплексне аталантарма федераци хыснинчен 2 миллиард та 331 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 10% нумайрах. Ларура ҫынсене ҫуллахи кану тапхӑрӗнче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли майсене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал ҫанталӑк хӗвел ӑшшипе савӑнтармасть пулин те, шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрленипе пӗрех ӗнтӗ. Чӑваш Енре 14 пляж тата кӳлӗ юхан шыв таврашӗнче ятарласа уйӑрнӑ 14 вырӑн ӗҫлӗ. Тӗп хулари пляжсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫынсене йышӑнма хатӗр пулӗҫ. Водолазсем шыва тӗрӗсленӗ, вӑл ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах шывра ҫӑлмалли тата пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли хатӗрсемпе, медикаментсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтерӗҫ. Пляжсенче видеокамерӑсем тата полицие васкавлӑ чӗнмелли пускӑчсем вырнаҫтарӗҫ. Статистика тӑрӑх, инкексен 80 проценчӗ юханшывсемпе пляжсене хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерменнипе пулать. Хальлӗхе Улатӑр, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Тӑвай, Елчӗк районӗсенче тата Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче шыва кӗмелли вырӑнсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитермен. Ларура хулапа район администрацийӗн ертӳҫисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине, юхан шывсем санитари тӗлӗшӗнчен тивӗҫтермеллине каларӗҫ.